Hnub no yog lub 3 hlis ntuj vas thib 5 na, nyob rau sab tim Meskas no. Kuv xav tham txog qee tug poj niam, qee tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Nplog, thiab qee tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Meskas tim no, txoj kev hais lus txob thuam tib neeg, thiab txoj kev uas nws thuam neeg yuam kev thiab nws xav hais tias nws yog tus haib, tus heev, tus loj, tus nrov, tus ntse yom. Es kuv xav tham sob lus no rau peb sawv daws cov uas nej ua YouTube yuav nyiaj ntawd na yom. Kuv tsuas yog tham pem, tham raws li kuv txoj kev pom thiab kuv txoj kev xav cov tib neeg hais lus rau saum YouTube no xwb. Kuv cav tsis tau yuav hais twb ncaug ntsees rau ib tug neeg twg. Yog hais tias mob leej twg ces yog leej twg na. Muaj ib txhia niam tsev, qee tug niam tsev nyob rau sab Nplog teb, qee tug niam tsev nyob rau sab Meskas teb tim no. Kuv pom nej tham nej cov lus thiab nej tuaj thuam neeg rau saum lub ntuj huab ntuj cua no tau li ob peb hnub no yom. Tiam sis kuv hais rau nej hais tias, yog nej yog ib tug niam tsev uas nej ntse tiag tiag thiab nej paub qab hau tiag tiag no ces nej txhob lam tau lam thuam neeg na. Tej tug neeg nws muaj education siab, nws ua laj ua kam, twb yog ua kam nom kam tswv lawm los yog, tiam sis mas nej tseem tawm tuaj thuam hais tias nim no tus poj niam no nws yog ib tug neeg ruam, neeg khib nyiab, neeg tu neeg xiam qab xwb no na yom. Os, kuv hais rau nej tias cuag li uas yuav thuam nej cov Hmoob, nej ob peb tug niam tsev uas nej nyob rau sab teb chaws Nplog, es nej tuaj thuam cov neeg uas yuam kev na yom. Nej thuam neeg yuam kev na, qhov tseeb tseeb tiag yog nej ruam qaug dhau lawm. Nej ruam qaug dhau lawm, nej tsis paub xwv xav neeg, nej tsis paub tib neeg hais lus, tus cwj pwm hais lus na ces nej cia li lam tau lam tuaj thuam yuam kev neeg tag li thiab. Zoo nkaus nej ntxub ntxaug tus neeg ntawd ces nej tsis khem, nej tsis paub txaj muag hais tias tus neeg no nws yog neeg zoo li cas, ua puas kuv puas phim mus thuam nws no na yom. Ces nej cia li lam tau lam mus thuam nws, nej cia li lam tau lam mus hais nws npaum ub npaum no na. Tiam sis yog nej yog ib tug poj niam ntse na, mas nej tau noog zoo zoo os, hais tias tus neeg no peb yuav thuam no ne, ua nws yog hom neeg twg, es puas tsim nyog peb thuam, peb thuam tag peb puas nim no txaj muag no thiab luag tej puas xav phem rau peb no mas peb mam thuam lawv os. Nej tseem yog cov poj niam niam tsev uas nej tsis paub dab tsi tiag tiag li. Nej hnov lwm tus neeg ntxub tus no nws thuam nws cem, ces nej tsis noog qab taug hauv xauv li, nej cia li tuaj thuam tuaj cem nws ua dog ua dig na yom. Kuv xav thov kom peb cov niam tsev tsis hais nyob Nplog teb los nyob tim no paub txaj muag thiab na, paub txaj muag thiab. Es luag hais li cas rau yus los yog hais tias yus tsis tau ua muaj li ntawd los yus hais ncaj qha rov qab raws li qhov lus uas nws hais rau yus xwb, es txhob mus muab luag thuam. Ho cov poj niam uas nyob rau sab Meskas teb no los tsis txhob mus xa xov rau tim Nplog, es mus xa xov rau tim Nplog hais tias kom nim no yuav mus kom nws cov neeg txheeb neeg ze tuaj ua plaub rau tus nyob tid li ub li no na yom. Kuv xav hais tias thov tsum tau lawm thiab los. Kuv hais rau nej tias peb sawv daws puav leej yog poj niam ib yam. Yog hais tias nws hais li cas tsis yog rau koj los koj hais tias, koj hais li no tsis yog rau kuv lawm na, koj hais li no tsis yog rau kuv lawm es kuv thov qhia rau koj, koj txhob hais ntxiv lawm. Es tsis yog li koj hais, kuv yog li no li no no xwb na. Os, kuv hnov nej nim no tawm tuaj rau saum YouTube no, es nej tuaj muaj ib txhia tuaj thuam neeg yuam kev. Cov nyob Nplog teb los ruam ruam qau twb tsis paub dab tsi, tsuas paub hais tias ua nim no cov txawj ua movie los tsuas yog ua movie ua dog ua dig es tau nyuag me ntsis txhuam zias coj los ua tau ib lub nyuag tsev dog dig coj los khav theeb, ho ua ib nyuag qhov tab laj los sis hais tias muaj lub cav zom txhuv xwb mas khav theeb tiag tiag li. Nej mas hnov tus tim no hais ib qho ces nej tuaj thuam kiag tus ntawd ntag. Hnov kiag tus tim no thuam ib tug neeg ces nej tuaj tuaj loo tus ntawd tog thuam tus poj niam ntawd thiab ntag. Kuv thov tsum thiab lauj peb cov poj niam Hmoob ruam, thov paub tu siab paub txaj muag thiab na. Ua cas nej thiaj coj lub siab zoo li no na? Kuv hais rau nej tias cov niam tsev tim Meskas no na, yog hais tias nej twb yog tus neeg uas muaj drama yav tag los ntau ntau, teb chaws twb hais yus tsis zoo lawm, ces thov tsum thiab. Zaum twg los koj yeej yog tus txhaum na, yog hais tias koj twb yog tus neeg zoo li ntawd los lawm, ces koj yeej yog tus txhaum, vim tias koj yog tus niam mej koob xa xov rau sab tim ub tim no ne, es ua kom uas neeg sib ntxub na. Tus tim no twb tsis tau ua muaj los koj twb xa xov kiag mus ntxeev ib zaj rau tid lawm, es kom tus tid nim no tuaj cem kiag thiab. Ho tus tid los hnov kiag tus tim no hais ib qho ces tuaj kiag tid cem tuaj thiab. Yog hais tias tus tib neeg ntawd nws lam nyob lam tuaj thab koj rau saum YouTube no tuaj cem koj ua lwj ua liam no ces, yog koj tawm tuaj teb tuaj hais los yeej tsis txhaum los mas, tiam sis tseem twb tsis yog hais tias koj cia li hnov koj cia li cem mas phab mam li puv toj puv pem mus zuag ub zuag no, tej yam koj twb tsis paub txog nws los koj mus muab coj los hais na. Yog nws tuaj cem koj qhov twg koj tsuas teb qhov ntawd rov qab rau nws xwb mas koj thiaj yog tus neeg ncaj ncees, koj thiaj yog tus neeg uas tsis yog tus niam mej koob xa xov rau sab ntuj tim ub sab ntuj tim no na. Ho yog hais tias koj hnov ib qho me me es koj cia li muab tus neeg ntawd thuam es thuam mas yam tsis muaj tseeb li, koj thuam phi pha lai zuag toj zuag pem los thuam na, Koj yog tus poj niam zoo li no, koj yog tus txiv neej zoo li no ces kuv hais rau koj hais tias koj ua ntau mus koj yuav muaj teeb meem os, koj mus txog tim ub los koj yuav muaj teeb meem na. Koj rov qab los txog teb chaws no los tsis muaj neeg nyiam koj, tsis muaj neeg hlub koj na. Nej ruam dhau. Nej tawm tuaj thuam neeg es nej thuam twb tsis raws kev raws cai li na. Tus neeg ntawd nws education siab npaum li cas, nws yog neeg txawj ntse, nws yog tus neeg zoo npaum li cas nej twb tsis paub txog na. Es nej cia li tuaj thuam ua lwj ua liam yam uas twb tsis muaj tseeb li na. Nej xav tias nej ruam los nej ntse na, poj niam Hmoob. Kuv hais no mas tsis yog kuv tawm tsam nej os, tiam sis kuv thov kom nej tsum tau lawm, es tsis txhob ua mej koob xa xov rau tim ub tim no. Ces nej nyob rau saum YouTube, kuv twb tsis nyob saum, tiam sis kuv pom nej niaj hnub tawm ntsej muag tuaj sau ntawv thuam tej tug neeg tsim txiaj, neeg muaj education, thiab taug xaiv rau tim ub tim no na. Ces kuv kuj, nej lub ntsej muag dai ncuv saud tiam sis nej ho tsis txaj muag li. Kuv tsis muaj ntsej muag dai saud, tab sis kuv cia li pab nej txaj muag thiab lauj. Es kuv tsis nkag siab hais tias xyov yog nej xav li cas li lauj. Koj mus tuaj tuaj lawm tog koj xa xa xov rau lawv li ub li no ua kom muaj teeb meem neeg sib ntxuav, es koj mus txog tias koj tuag cov ntawd puas khem koj mas? Cov ntawd yeej tsis quav ntsej koj na, yog thaum koj tuag lawm lawv paub hais tias lawv tsis tau nyiaj los ntawm koj lawm lawv tsis ntsia koj na. Muaj ib ob tug poj niam Hmoob Meskas tim no, nws coj nws tus cwj pwm zoo li no na, vim tias nws yog ib tug neeg nyiam teeb meem, nyiam lus xaiv, nyiam kom neeg sib ntxub na. Tiag tiag mas tej zaum tus tid twb ho tsis paub txog dab tsi thiab, tiam sis muaj ib tug niam mej koob nyob rau sab tim no tau xaiv mas ib qho dab tsi los hu kiag mus hais tias, nws cem kuv li no na, ces nej teb li no na, nej hais li no rau na, thiab nim no nej yeej meem nrog kuv cem na, es kuv li kuv yeej nyiam nej xwb na na yom. Peb poj niam Hmoob mas muaj qeeb tug poj niam Hmoob nws coj nws tus cwj pwm qias neeg li no. Mas txhob ua li no. Thov kom peb cov Hmoob nyob sab tim no tsis txhob ua mej koob xa xov rau tim ub tim no, es kom muaj kev sib ntxub sib ntxaug, es niaj hnub los sib tawm tsam saum huab cua no. Tus tim Nplog los sau ntawv tuaj cem tus neeg nej cem yuam kev ntawd tuag nthi na. Kuv thov nej tsum tau lawm thiab na, cov poj niam Hmoob, tus poj niam Hmoob uas nyob rau teb chaws Amelikas no. Ces kuv hais ob peb los rau cov niam tsev uas muaj ib ob tug niam tsev uas nyob rau sab Nplog teb. Es koj hnov tus tim no ua li cas ces koj cem li cas tuaj, koj hnov tus tim no xa xov rau koj ces koj tuaj sau ntawv cem neeg, koj tuaj uas nim no cem tus tib neeg yuam kev, thuam tus tib neeg yuam kev. Koj twb tsis muaj ib qho education, koj twb tsis muaj ib qho kawm ntaub kawm ntawv siab, koj twb tsis paub dab tsi li, koj tsuas txawj ua liaj ua teb, txawj heev kawg los koj tsuas muaj nim no ib lub nyuag me nyuam tab laj muag nyuag khob noom rau pem dig, muag cov nyuag taub roj kib zaub noj uas luaj caj npab lauj, ob peb daim nyuag piab vam lauj, ob peb pob nyuag khob noom dai xwb na, es koj tuaj thuam neeg na. Ob, kuv thov koj paub txaj muag thiab na, kuv thov thiab lauj, txaj muag thiab tsum thiab na. Koj paub hais tias yog koj coj li no na, peb cov no peb los ze koj lub tab laj mas peb khiav deb tshaj plaws tsam koj pom peb thiab tsam peb ho tau pom koj lub ntsej muag vim tias koj coj cwj pwm phem phem ces peb ntshai pom koj nws, ces peb khiav deb tshaj plaws xwb peb yuav tsis los txhawb koj na. Yog cov ruam ruam qauj es mag nej muab ntxuav hlwb lawm ces, yab, lawv yeej ua los ua plhu ces lawv yeej los ua kom neeg qhuas qhuas lawv thiab mas. Tab sis peb cov peb mloog tog tog no na, ces peb ntshai nej os, peb tsis los ze nej vaj nej tsev, peb tsis los ze nej lub tab laj khob noom na, kuv hais li no rau koj. Nej ruam tiag tiag, nej yuam kev loj tiag tiag. Nej tuaj thuam tus neeg uas nej twb tsis piv nws ib qho luaj li dab tsi li na. Luag ua kam nom kam tswv, luag nyob lub meej mom siab, poj niam txiv neej hwm luag na. Tab sis koj ne, leej twg hwm koj na? Koj niaj hnub sib ceg saum huab cua es ntiaj teb tog qaum pes, niaj hnub muab koj dai rau saud, es koj es dab tuag dab tuag na, es koj tuaj thuam neeg yuam kev ua dab tsi lawm? Kuv xav tias nej yuam kev loj dhau, thov tsum tau na, peb cov poj niam Hmoob Nplog, uas ib ob tug poj niam Hmoob Nplog na, thov tsum tau lawm os. Yus phem phem quav los yus nyob raws li qhov yus phem quav, tsis txhob ua ib tug niag qhov ncauj haw quav es hnov tsis tau ib tug tim no sib ceg tim no ces yus tawm siv tuaj cem thiab, yus tawm siv sau ntawv tuaj cem thiab, yus tawm siv mus yaum ib ob tug nrog yus mas ib nqag ib nqag es sau ntawv tuaj cem tus neeg uas nej thuam yuam kev no na. Yus ruam ruam los yus nyob rau yus txoj kev ruam es thaum yus txom nyem thiaj muaj neeg hlub yus. Ok, ho yog tias yus ruam ruam los yus phem phem thiab no ces kuv hais rau koj hais tias peb pom koj nim no yuav tuag koj tuaj thov los peb yeej tsis quav ntsej koj na, vim tias peb twb paub koj ne. Koj lub ntsej muag uas koj tuaj thuam neeg cem neeg thiab sau ntawv cem neeg dai pawg lug rau saum YouTube ne, es peb yuav ua cas quav ntsej koj na los? Yog leej twg yeej yog tus uas phem tshaj plaws lawm, ces nej hais los nej yeej hais tau, tab sis nej hais tau, hais raws li tus neeg ntawd hais thiab hais raws li tus neeg ntawd ua xwb. Txhob hais tshaj tshaj, txhob hais lwam kawg. Nej muab hais lwam kawg nrhau lawm, nej thuam neeg yuam kev tas li lawm no. Kuv thov kom nej tso tseg thiab na peb cov poj niam Hmoob Nplog uas ib ob tug poj niam Hmoob Nplog uas tsis paub cai, es pheej lam tau lam sau ntawv tuaj thuam neeg, cem neeg tuaj thuam saum YouTube, thuam hais tias luag ruam luag so quav xwb, luag ua khib nyiab xwb no na. Paub txaj muag thiab na. Kuv ntseeg hais tias yog koj tuaj rau teb chaws no na, es koj tuaj pom tus neeg koj thuam ntawd ces koj yuav muab koj lub ntsej muag feeb coj mus ntsaws rau qhov twg? Vim tias nws tsis zoo li qhov koj hais, tsis zoo li qhov koj xav. Koj tsuas yog hnov koj tus uas koj yuav kaus tau nws paj hlwb ntawd xa xov rau koj li ub li no, ces koj hais raws li nws hais xwb na. Ceev faj na, peb cov poj niam Hmoob uas qee tug. Es thov kom tauj yav no lwm yav tod peb cov poj niam Hmoob uas ib ob tug tsis paub cai, es tsis paub txaj muag, thov kom paub txaj muag, txhob ua li ntawd ntxiv lawm. Cov tim Meskas no ob tug ib ob tug nyob tim Meskas no los kom paub tu siab, txhob coj tus cwj pwm zoo li no. Es kuv thov cheem li no xwb, tsis txhob ua ntxiv lawm. Tso tseg mus. Ho txoj kev ua mej koob xa xov rau tim ub tim no, nkawg xaiv rau tim ub tim no los tso tseg mus, txhob ua ntxiv lawm. Vim hais tias peb sawv daws paub zoo zoo hais tias koj yeej ua li no ntev los lawm no na, ces tso tseg tau lawm. Kuv thov kom yog leej twg ua li no paub txaj muag. Tus neeg no yog tus neeg zoo tshaj plaws na. Kuv hais li no nej yuam kev lawm. Yog nej yog ib co neeg zoo, neeg paub tab, neeg ntse, nej paub tus neeg zoo na, tus neeg ntse paub tus neeg zoo na, ces nej tseem yuav ua nws tsaug na. Kuv hais li no rau koj, koj tus poj niam uas coj li no na. Tiam sis nej yog cov poj niam ruam siab phem, ces luag ua zoo npaum li cas los nej tsis paub ris luag txiaj luag ntsig. Ces luag ua zoo tag lawm hnub ces nej thuam luag, nej cem luag, nej ntxub luag, nej sau ntawv cem luag. Koj yog tus poj niam ntse siab zoo mas koj tsis coj li no, tiam sis koj yog hom poj niam ruam siab phem, ces koj thiaj coj li no. Tab sis kuv thov koj kom tso tseg txij li no mus, koj txhob ua ntxiv lawm. Ok, es kuv tsuas hais li no xwb. Es thov kom peb tsoom poj niam Hmoob nyob hauv qab ntuj khwb no sib hlub thiab txhob taug taug xaiv, txhob cem cem neeg rau saum YouTube na.